Witam, zapraszam na smaczny torcik z ciasta francuskiego z kremem budyniowym, waniliowym i czekoladowym. Idealny na takie okazje jak urodziny lub po prostu do kawy. Oto składniki na krem budyniowy. Połowę zrobimy z czekoladą, ale możesz cały krem zrobić o jednym ulubionym smaku, na przykład cały waniliowy. Do zrobienia tego torciku możemy wykorzystać ciasto francuskie, domowe lub gotowe. Ilość ciasta zależy od wielkości krążków, z których zrobimy torcik. Gotowe ciasto francuskie wyciągamy z lodówki i rozwijamy razem z papierem i przekładamy do foremki. Domowe ciasto wałkujemy na cieniutki prostokąt i wkładamy do foremki. I potem dziurkujemy widelcem, aby się nie wybrzuszało podczas pieczenia. Ciasto nawilżamy wodą, posypujemy cukrem. Ciasto pieczemy w temperaturze 200 stopni przez około 20 minut na środkowym poziomie piekarnika. Upieczone ciasto powinno być ładnie zarumienione. Kiedy ciasto ostygnie, wykrawamy 3 krążki za pomocą np. spodu od tortownicy. Moje krążki mają 20 cm średnicy. Do wykrojenia 3 krążków potrzebujemy 2 blaty ciasta francuskiego lub 1 blat cały i połowę. Krążek, który będzie w środku torciku, może być sztukowany, czyli z 2 kawałków, tak jak to pokazuję na filmiku. Zamiast krążków możesz wykorzystać prostokąty. Wówczas twój torcik będzie prostokątny, a nie okrągły. Do kremu użyłam cukier, w którym przechowywałam laskę waniliową bez ziarenek. Cukier przeszedł zapachem waniliowym. Ten cukier wykorzystam do kremu i laskę również. Ty możesz użyć aromat waniliowy. Teraz zrobimy krem budyniowy. Do garnka wlewamy 500 g mleka. Ja włożyłam laskę waniliową i dodałam skórkę pomarańczową. Bio, nie pryskaną. Może być też skórka cytrynowa. Garnek stawiamy na gazie i podgrzewamy mleko. W tym czasie do miseczki wlewamy 4 żółtka, wsypujemy 120 g cukru i od razu mieszamy. Potem wsypujemy 50 g mąki typ 450 i mieszamy, aż otrzymamy gładką masę. Kiedy mleko zacznie wrzeć, wyciągamy z niego laskę i skórki. Gorące mleko wlewamy do żółtek z cukrem. Wlewamy na 3 razy i mieszamy energicznie. Mleko z powrotem wlewamy do garnka i stawiamy na małym ogniu. Podgrzewamy i cały czas mieszamy. Uważamy na dno i boki, aby nam się nie przypaliło. Krem szybko zacznie gęstnieć. Cały czas mieszamy. Kiedy zacznie pykać, gotujemy jeszcze przez około 30-40 sekund i wyłączamy gaz.
Połowę kremu przekładamy do płaskiego i zimnego naczynia. Przekrywamy folią, tak aby dotykała krem. Kiedy ostygnie, wkładamy go do lodówki. Do reszty gorącego kremu wkładamy kawałeczki czekolady i mieszamy, aby czekolada dobrze się rozpuściła. Potem przekrywamy i odkładamy do ostudzenia do lodówki. Ilość kremu zależy od wielkości tortu. Nie nakładamy zbyt dużo kremu, bo tort będzie się ciężko kroić. Jeżeli zostanie Ci trochę kremu, włóż go do lodówki na później. To będzie pyszny deser. Kiedy krem będzie już zimny, tak jak śmietana, zaczynamy miksować śmietanę w zimnym naczyniu. Krem z lodówki mieszamy i dodajemy do niego po kilka łyżek śmietany. I mieszamy. Na tacy lub dużym talerzu kładziemy pierwszy krążek ciasta francuskiego. Na brzegi nakładamy śmietanę, aby krem czekoladowy nie wybrudził nam śmietany na bokach tortu. Potem nakładamy w środku warstwę kremu czekoladowego. Kładziemy drugi krążek, lekko przyciskamy. Krążek może być w całości lub z dwóch połówek. Nakładamy śmietanę. W środku krem jasny. Kładziemy trzeci krążek, który odwracamy płaską stroną na wierzchu. Lekko przyciskamy. Na koniec na torcik nakładamy bitą śmietanę na wierzch i na boki. Torcik można dowolnie udekorować. Do boków mojego torciku przykleiłam okruchy, które wcześniej odstawiłam na bok. Napisz mi w komentarzach, z jakiego miasta mnie oglądasz. Jestem bardzo ciekawa. Ciastka z ciasta francuskiego najsmaczniejsze są tego samego dnia. Potem ciasto nie jest już chrupiące, ale jeszcze smaczne. Krem budyniowy z tego przepisu jest bardzo smaczny. Możesz go wykorzystać do innych ciast i tortów lub na deser. Polecam. Teraz pokroimy nasz torcik. Zobaczymy, jak wygląda w środku.
Niczego sobie. Polecam Ci ten smaczny torcik. Jeżeli go zrobisz, napisz mi w komentarzach, jak Ci smakował. Dziękuję za obejrzenie filmiku i zapraszam na następne. Ciao, ciao!